بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 31. Hadis 31ɓo on e nder nde ɗo deftere. Fii ruuɗagol. An Abi Abbas, ƴettaama e Baaba Abbas on. Baaba Abbas on ko Sahali ɗo wiyetee, on Sahalijo kadi ko bun Sa'din, ɓiɗɗo Sa'di as-Sa'idi, no gasa ko leñol makko ngol non. Radiyallahu ta'ala anhu, yurmin Allah woni e makko. Qaala, o wi'i, jaa'a, ari, oo ɗo wiyeteeɗo Sahali. Sahali ko sahaabaajo, o wi'i, jaa'a, ari, rajulun, gorko, ila nabiyyi, faade ka annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam. Gorko goo ari ka Nelaaɗo, fa qaala, on gorko wi'i, yaa Rasuulallahi, ko ay yo Nelaaɗo Allah, dullunii, tindinan, ala amalin, e hoore gollal, idaa amiltuhu, si mi gollii ngal ɗon gollal, ahabbani Allahu, Allahu on yiɗammi, wa ahabbani annaasu, yimɓe ɓen kadi yiɗammi. Tindinii gollal, si mi gollii ngal, Allah yiɗa lan, yimɓe ɓen kadi yiɗa lan. Ko ɗum mi faalaa. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, izhad fi dunya, ruuɗo e aduna, ittu haqqille maa ɗen e aduna, yuhibbaka Allahu, Allah yiɗe. Si a ittii haqqille maa e aduna, a sutike laahara, a gollanii laahara on ka aduna ɗoo, Allah yiɗete. Wazhad, ruuɗo, fii maa inda nnaas, kon ko woni e juuɗe yimɓe ɓen. Ruuɗo e ko yimɓe ɓen kon, yuhibbaka nnaas, yimɓe ɓen yiɗe. Wazhad, ruuɗo, fii maa inda nnaasu, kon ko woni e juuɗe yimɓe ɓen, yuhibbaka nnaasu, yimɓe ɓen yiɗe. Hadiisun, hadiis on, hasanun, ko moƴƴo. Rawaahu, fillike oo ɗoo hadiis, Ibnu Maajah, Ibnu Maajah, wa gayruhu, e ko hinaa kan kadi, bi asaaniid, hara kadi ko tugaale hasanin, moƴƴuɗe. Hadiis on ko selluɗo. Donc, oo ɗoo hadiis 31ɓo on, ko hadiis fii ruuɗagol, etee ruuɗagol ko ittugol haqqille mum, ittugol haqqille e huunde, hara a ittii haqqille maa mum. Bon, oo ɗoo wi'i an Abi Abbas, ƴettaama e Baaba Abbas on, Sahali on wi'etee bun Sa'din, ɓiɗɗo Sa'di on, as-Sa'idi, radiyallahu ta'ala anhu. Qaala, o wi'i, jaa'a, ari, rajulun, gorko goo, ila nabiyyi, faade ka annabaajo on, sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala, o wi'i, yaa Rasuulallahi, ko ay Nelaaɗo Allah, dullunii, tindinan, ala amalin, e gollal, idaa amiltuhu, si mi gollii ngal ɗon gollal, ahabbani Allahu, Allah yiɗammi, wa ahabbani annaasu, yimɓe ɓen kadi yiɗammi. Fa qaala, Nelaaɗo maaki, izhad, ruuɗo, fi dunya, e aduna, yuhibbaka Allahu, Allah yiɗe. Wazhad, ruuɗo, fii maa inda nnaasi, kon ko woni e juuɗe yimɓe ɓen, yuhibbaka nnaasu, yimɓe ɓen kadi yiɗe. Oo ɗoo hadiis ko Ibnu Maaja e ko hinaa kanko filli. Haray oo hadiis on ko moƴƴuɗo. Haray oo ɗoo hadiis non kadi, karamoko men ɓe maaki ɗoo kadi wonde Abi, ƴettude Abi Abbas Sahali, ɓiɗɗo Sa'idi, ɓiɗɗo Sa'd on, Sa'idiyankoojo on, wo on ɗon wi'i wo arii gorko goo ka Nelaaɗo Allah on. Ɗum non, o ɓanginaali ko hombo woni innde on ɗon gorko, ko hombo ari. Sabu en ɓittoraa e anndugol innde makko. C'est pourquoi ko faamaa kon, ko hatonjinaa kon, ko anndugol ñaawoore nden. Voilà. Anndugol ñaawoore nden, ko ɗum hatonjinde e muuɗum. Sahaabaaɓe ngal ɓen fof maɓɓe ko nunɗuɓe. Haray o wi'i, wo ko ay Nelaaɗo Allah, tindinan e gollal, si mi gollii ngal, Allah yiɗanmi, yimɓe ɓe yiɗanmi. Ɗum ɗoo non ko ɗaɓɓaa ɗum. Ɗum feere wo alaa kala no hatonjine yiɗeede. Allah yiɗa, yimɓe ɓe yiɗa. E, ɗum ɗoo eɗen hatonjine ɗum few. Sikke wo alaa, ɗum ɗoo ko ɗaɓɓaa ɗum. Donc, ko ɗaɓɓande kadi toowunde nii nde neɗɗo on ɗaɓɓata. E ɗum ɗoo non, donc, o wi'i ɗum ɗoo, la shakka annahu matlabun aali yatlubu fihi sa'il. Ɗum ɗon, yani ko ɗaɓɓande toowunde nde ɗaɓɓi lanndiiɗo on. Ɗum ko ko pooɗata giggol Allah wonande mo, pooɗa giggol yimɓe ɓen kadi wonande mo. Ɗum ɗon no hatonjina. Nelaaɗo tindini mo wo hee, ruuɗo, izhad fi dunya, ruuɗo e aduna, yani selu. Ittu, yani selu e aduna on kala ko nafataa ma laahara, voilà, ko te ruuɗagol. Kala ko annduɗaa ndee ɗoo huunde nafataa lan laahara, ittu haqqille maa e ɗum. Yani, utruk fi dunya ma la yanfa'uka fil akhirati. Accu e aduna kala ko nafataa ma laahara. Ɗum ɗoo non no ñaawi yo neɗɗo rerɗan laahara. Sabu no aduna e laahara, ɗii ɗoo ko ɓittoraaɗi. Si tawii neɗɗo ruuɗike goɗɗum e muuɗum fii heɓugol too, ɗum ɗoo haray tindinii wonde neɗɗanke on e himo rerɗi e immagol huuwa gollugol fii heɓugol laahara. Sabu huuwugol yamiraaɗi acca haɗaaɗi. O sela kon ko tawi nafataa mo ka laahara, immorde e fiyakuuji yeebayɗi waqutu makko on, sabu waqutu on hinaa ko duwaa yeebeede. Donc, kala ko tawi nafataa laahara, on tigi woɗɗitoo ɗum ɗon. Donc, nde tawnoo, ammaa non ko laatoto yo wonata sabu, yo neɗɗo, yo yimɓe ɓen yiɗu mo, Nulaaɗo maaki, "Izhad fiima inda nnas, yuhibbaka nnas." Ruuɗo e kon ko woni e junngo yimɓe ɓen, yimɓe ɓen yiɗe. Wota ɗaɓɓir yimɓe ɓen fus, wota sowte, wota sawte, wota loke e ko ɓe jogii kon. Yondinoro ko jogiɗaa kon. Laato ko ɓurɗo woɗɗude e woɗɗitaade e kon ko yimɓe ɓen jogii, yimɓe ɓen yiɗe. Sabu no yimɓe ɓen, sa torike ɓe ñande woo ñande ko ɓe jogii kon, haray ɓe haaɓete, ɓe añe. Ɓe haaɓete, ɓe añe, ɓe woɗɗito ma. Donc, si tawii hiɓe anndi ɗum ko annduɗen déjà, si tawii a haajaa goɗɗo jogii kon, hay gooto kadi alaa haajeede e añugol ma. Sabu ko a neɗɗanke wa Allah. Nanndi huunde non nanndintaake Allah subhanahu wa ta'ala, nanndintaake Allah. Donc, Allah kan, kanko tun torete ñande woo ñande, o weltoro. Yani toroɗaa mo ñande woo ñande, si a toraaki mo haɓon. Amma neɗɗo sa torike mo ñande woo ñande, on haɓay jooni, neɗɗo yiɗaa ɗum. A yi'aali goɗɗo jomba jiyoɗo ara ɗum yaldi. Yalda fewndo ɗon moƴƴa, no neeɓirta non dépense on ñande o adde on. Neeɓata ara hakkunde maɓɓe ton fuɗɗii wulde. Donc ko ni alhaaliiji ɗi. E no jeyaa nafoore oo ɗoo hadiis kadi wonde rerɗugol sahaaba ɓen lanndagol Nelaaɗo kon ko nafata ɓe. Jeyaa nafoore oo ɗoo hadiis wonde neɗɗanke sabu e alhaali naturel e tabi'a tagudi makko, himo yiɗi yo Alla yiɗu mo, yimɓe ɓen yiɗa mo, fof no maafori ɗum. Himo añi yo Alla tikkan mo, yimɓe ɓen tikkana mo. Haray gooto yiɗaa ɗum. Gooto e marɗo haqqille ɗe, si wonaa ko feetuɗo, haray fof si ko feetuɗo. Ko on non tun haa woni haccitaaka nde Alla añi mo maa ronki añude. Yo Alla dandu en masiibo meheede gite ɓernde. Mi jeyaa nafoore oo ɗoo hadiis wonde kala ruuɗiiɗo e aduna, Alla yiɗay mo. Sabu ruuɗagol ngol e aduna waɗɗinay yo on tigi faale laahara. Ɗum non Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkuran," aw kama qala ta'ala. Donc, golle laahara ɗen ko on tigi gollanɗe. Sa ruuɗike aduna tun, a gollanay laahara. Sa gollanay laahara ɗe, ɗum Allah subhanahu wa ta'ala yi'ete feere o alaa. Donc, karamokoojo yettinake mo Usaymin, wo ko wiyetee ruuɗagol ko accugol ka aduna, ko kala ko nafata ma laahara. Konngol ba, kuugal ba, kala ko annduɗaa si mi waɗi ɗum ɗoo, nafataano laahara, sela, e moodi. Hara a yeebaali waqutu maa on e hoore meere. Mi jeyaa nafoore oo ɗoo hadiis wonde ruuɗagol ngol e kon ko junngo go yimɓe ɓen jogii, ittugol haqqille e ko ko yimɓe ɓen jogii, wonee sabu yimɓe ɓen yiɗe. Mi jeyaa nafoore oo ɗoo hadiis, ittugol tamawu e aduna, yani yowugol ɓernde mun ɗen fof e fii aduna. Ɗum wonee sabu yo Alla tikkane. Ittugol ɓernde maa nden fof yowa e aduna. Tawa si fii aduna yani, fii laahara yani. Ɗum ɗoo si a waɗii ko baraaji marɗaa laahara. Ɗum ɗoo si a waɗii a heɓa intérêt ka aduna ɗoo, a kutoto aduna on. Anndu Alla subhanahu wa ta'ala tikkande sabu ɗum. E jeyaa nafoore ɗe wonde neɗɗan si o tamƴinike tun ko yimɓe ɓen jogii ko ñanndu mo faalaa tun mo weeɓitana ɓe okkor maa o toroo ɓe. Ɓe añee mo jooni. Donc, hara neɗɗo ɓe yiɗaa ɗum. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hawrindin sawaaba nafoo. Yo Allah yiɗu en. O newinana yimɓe ɓen kadi. O newinana yimɓe ɓen kadi, yani, o newinana yimɓe ɓen sabuuji moƴƴi.